Nanglitum ke dak laso hostel si dolo bodi? Oh, kalang. Oh, dak ini bang ko-an lo dak do ke? 49 jon do. 49 jon di? Oh. 49 jon pen tuve alam alam arjulong nanglitum penang atum ke hem chedamlap pusi pu. Lasi non bang ko-an atum si kedamlo lapen non bang ko-an lo non dak do? 49 pen ke soi jon avelo non dak do ke. 49 pen soi jon avelo di? Six. Ante 40 ko-an, three ne atum ke hem dam thai lo di? Tuve si dam-et. Tuve si dam-et. Oh. Kopi pusi dam-et lo? Karjong Langno kelut ta. Karjong Langno. La 15 jon ne dolo kelut ke, ke ahir tanrak abang ke bangpho. Koson latum kelut ahut koson lo latum reaction abang ke? Son ari keng chekeng het titi. Ampare lam hai ningje je. Kamang hutu po, chiru po, lason den. Oh, chiru, chiru ready. Chiru re ready. Oh. Ampare Sunday arni lo pen. Kedamtang Sunday arni pensi kecheng lo. Oh. Anke non, oh, nanglitum ta daksi non ke dobom lang bo. Oh. Nanglitum ke daksi do ima ma nangtum ta dampo pi lo. Nelitum daksi dopo. Dopo di. Thangthe bo. Thangthe. Anke pini kecho kejun koson lo dak ke? Mesen. Mesen di? Mesen. Kedo dak thang problem ave bo? Oho, ave. Akai kecheng pen ke thangthe la non August achiklo si lason chot. Oh. Pini kedo adim mane koson lo, kedo adim ke comfort ma? Oh, comfort. Comfort de. Oh. Nangtum ke chai ko-an nangdeng charli bom de? Kep angdeng. Kep angdeng de. A school amen chethanji ma? Ne Rengbonghom pen. Rengbonghom, nangli abang ke? Dak Devi pen. Devi de. Oh. Hala bang ko-an ha, jitu kephovek atum ke bang ko-an pa? 15 jon ne do. 15 jon ne de. Nangtum amen chini ma? Chini ke chini, adhek atum an. Adhek atum an bai chini. Oh, kachini an thanji ma? Nangtum jitpi. Chini ye Rengsajir. Jurmika Rongpi, ampare Grisika Rongpharpi. Anke Sertabon. Sertabon. Mirbon. Mirbon. Bonmili. Bonmili. Rasinja. Anke no si chini. Anke no di. Oh. Chak. Karbi Anglong Channel, lapen ke News Plus. Latum aphan choro lo nangtum kevang, so lamthe kachini, lethotji aphan nangtum kevang. Lasi neli ahin pen jitu kaningjeji, lapen ke pachini, rat aphan pachini alamthe ke lapen lo. Je jongsi labangso hostel aphrang pen jongsi vote pine jongsi kedo keklang dovek pulo tangte labang ke ha kecheng pensi do nangji. Voiphit sitame non abang nelitum ningkan isi kepleng pu laso hostel kakhuli pen. Lasi non pini arni laso aghotona mate laso a-reaction kedokok abang ke lalo. Je osomar jasemet pet keso ahokpet pen kachelang pameme ajoine si laso a-reaction abang ke kedo. Lasi non kedamtang kedamtang osomar kachini ke anuttin sitame isi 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 medical report pen langdamlo pulote alanglitum abang aphrang pensi keso do. Lapen ke son athaksi banghini abang atum amen ke lapu henlo. Je Grisika, alangli abang ke, ahokpet abang ke kecho kekom pen ajoine si alangli kevik lo, lapen ke son athaksi Premika, labang ke alangli aphrang mene malaria do, lasi malaria keso dokok ajoine si alangli keso kachipur ajoine si alangli laso keso abang ke dothukok. Lapen ke son athaksi puthot abang ke Rasinja, la alangli ta son athaksi malaria report ateng pulote, medical report ateng pulo tangte alangli abang ta malaria dengue si kelong. Lapen ke son athaksi Jirmika, lasi labang ta laso athaksi kecho kekom pen ajoine, lapen ke kecho thekthe pen ajoine si kevik, lapen ke laso kevik ajoine si alanglitum laso bemar abang ke kelongpo. Lasi ahokpet abang ke dak nelitum jitu kachini ateng pulo tangte vote pu alam abang ke dak vang un-e. Lasi vote abang ke jongsi ahok ahak kedo binong pulote aningkan sam Ladak laso atovar ke inut kali banghini kali, lason thaksi penang tovar kedam atum ta ningkan pensi bang kedam kachevanglo. Seta mane aphansi ketherdun, ma mane aphansi kipudun, pasudak, ba ketherdun pasudak, pini arni an ta laso atovar along avelang. Lapen ke laso ahem aphan jongsi, laso hostel aphan jongsi ahokpet pen vote kelut binong, vote kelut binong pulo tangte halaso ahut pensi dokok nangji apotlo. Kekhuli cheng pensi laso angthek abang do nangji apotlo. Seta halaso ahut angthek kave ajoine pini arni abang ke vote kelutpo abang ke, labang ke neli ahin pen jongjong abang ke bisas un-e ba mate neli puthip un-e. Lasi jasemet pet abang ke osomar atum hoitu aphrang phrang pen keso kedo ajoine si lahai reaction abang ke ako puthot kedo chukok ajoine pini arni ke vote aphansi alanglitum pachini rong. Lasi neli ningjeji abang ke lalo, je la vote kedopo abang ke hoitu kelon le chotji ma pu abangsi neli abang ke rat aphan pachini jangtung. Lapen ke api apo atum office tame labang chelangdun pamesi ako hostel ansose pame thule thotji aphan ke alangdun dam bor-idun nangpo. Lapen ke api apo atum tame latum aphan lahai henodak alam abang than thera encourage, mane ahokpet pen alam than thura alanglitum aphan ansose hostel pachevangji aphansi bor-i nangji pusi neli abang ke ahokpet pen rat aphan pachinilo, lapen ke api apo aphan tame pachini thule thotlo, je vote pu abostu abang ke dak kunu poitha dodun un-e, lapen ke do thekthe. Jongsi ahokpet pen kedo binong pulo tangte labang ke inutvet kali, hostel det kali, adung arai ta labang ke hoitu kepho dokok tahai. Seta non pini arni an abang ke bang tovar kachehelat atum sitame pini arni vote do pu, laso atovar along vote do pu kaningje ser abang ta ave. Lasi neli ahin pen nanglitum aphan jasemet pet lam klar nangpidun abang ke lalo, je mo aphi aphi pu tame laso vote kedo pu alam abang ke pajethang kedet. Lasi osomar aphan paphere pon kedet te pu abangsi neli ahin pen rat aphan ta chiningridunlo, lapen ke laso thaksi api apo aphan tame than pamesi, pare pamesi, osomar atum puthot lapu porhe abang aning pahangsi ansose hostel abang mesen pen pado thek nangji pu abang. Lasi. Ne bang ko-an lo dak kedo? Hostel ke ne bang phokep. Ma seat capacity abang ke phokep lo. Setame ketaman abang ke bank accounts ave ajoine si banghini abang ke damji. Lapen ke non bangphli kre nerkep dolang. Lasi bangphli kila bangphli kre nerkep abang ke non existing dobomlang. Lapen ke la banghini abang ke account number kave ajoine si alanglitum account si bona damji pusi chelamji.